Okay, so today I'm taking you to check out the outdoor accommodation at the Ban Pattana project in Mueang Burapha. I feel like this city has a certain vibe. The work is progressing quite quickly, but within the project framework, it's already at the point where the foundation is done. Normally, the process would be to level the ground, bring in soil from outside to fill it up, and then level it again for the floor in the usual steps. But after the foundation, the next general step would be to pour the beams. However, pouring the beams can still be delayed because some of the construction materials needed for that step haven't arrived yet. It'll take about another 2 or 3 days after the materials arrive. The work will continue, but after this, soil will be brought in to fill each of the five rooms until they are full. After that, the next step will be to pour the beams once the materials have arrived. This is considered the construction process that is quite fast, really quite fast, because it only took a single day, just one day. If it goes beyond 2 days, that's already considered slow. This is what we call really fast. I'm really happy, and the workers at the house have been very united, coordinating everything quickly, even calling each other via mobile to keep things moving. All in all, I have to express my gratitude to the elders, especially the three key figures who have been the pillars supporting this project, making it progress so quickly. On Win's side as well, and also on Oros's side, who set the milestones himself and has been a strong supporter in ensuring the funds remain stable. This is a step forward and we can keep it going. ແລ້ວຕອນນີ້ເຮົາມາອັບເດດພາກສະໜາມເນາະ. ຕອນນີ້ກໍແມ່ນໄດ້ຕັ້ງເສົາແລ້ວກໍກໍ່ຝາຊາວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ແລ້ວກໍເຮົາຈະມາປັບໜ້າດິນໃນວຽກຕໍ່ໄປ, ປັບໜ້າດິນແລ້ວກໍເຮົາຈະຂົນດິນມາຖອກໃຫ້ເຕັມເພື່ອກຽມປັບລະດັບຂອງພື້ນ ແລ້ວກໍເທພື້ນໃນສ່ວນຂອງໂຕນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າວຽກມື້ນີ້ແມ່ນການຈັດສົ່ງເຫຼັກ ແລ້ວກະວັດສະດຸບາງຈຳນວນກໍຍັງມາບໍ່ຄົບຖ້ວນ, ເພາະສະນັ້ນວຽກໂຕນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ອາດຈະເລື່ອນໄປກ່ອນປະມານ 1 ວັນຫາ 2 ວັນເນາະ. ແຕ່ວຽກມື້ນີ້ທີ່ເຮົາມາກວດນີ້ເນາະ ກໍຖືວ່າເຄື່ອນໄປໄວສົມຄວນຢູ່ເດ້, ເຄື່ອນໄປໄວສົມຄວນເລີຍເນາະ. ສັງເກດວ່າ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ອັນນີ້ຫ້າຫ້ອງແມ່ນສຳເລັດໝົດແລ້ວ, ຍັງເຫຼືອແຕ່ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປແມ່ນຂົນດິນເຂົ້າແລ້ວກໍກຽມເທຄານຫຼັງຈາກເຫຼັກມາຮອດເນາະ. ກໍຖືວ່າໄວ ຍອມຮັບວ່າໄວ ໄວຫຼາຍເນາະ. ແລ້ວກະທັງນີ້ທັງນັ້ນກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ທີ່ວ່າເປັນແຫຼ່ງທຶນໃຫຍ່ໃຫ້ແກ່ໂຄງການສ້າງໂຮງຮຽນຄັ້ງນີ້ເນາະ. ກໍປະກອບດ້ວຍທັງບ່າວວິນເນາະ ແລ້ວກະທັງອ້າຍໂອ ຈາກຊ່ອງໂອເມດີເນາະ ແລ້ວກະເນດດາວ ແລ້ວກະທີ່ເປັນກຳລັງຫຼັກຂອງການປະກອບສ່ວນທຶນໃນການກໍ່ສ້າງໂຮງຮຽນຄັ້ງນີ້ ເຮັດໃຫ້ໂຮງຮຽນດຳເນີນການໄດ້ໄວ ໄວແຮງເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນເຮົາກໍພາມາເບິ່ງພາກສະໜາມ ກໍປະມານນີ້ເນາະ, ມາກວດເບິ່ງວ່າມີວັດສະດຸຕົວໃດຂາດຕົກບົກຜ່ອງ, ຕົກເຫດເສຍຫາຍ ຫຼືວ່າເພພັງ ຫຼືວ່າບໍ່ພໍ ຫຼືວ່າເຮົາຈະມາຖາມຊາວບ້ານວ່າເຂົາເຈີອຸປະສັກຫຍັງແດ່ໃນການກໍ່ສ້າງແຕ່ລະໄລຍະ ແລ້ວກໍມີອັນໃດຢາກໄດ້ເພີ່ມເຕີມບໍ່ ອີ່ຫຍັງກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ. ກໍຈະມາອັບເດດຂອງພາກສະໜາມ ກໍແມ່ນ ມື້ນີ້ກໍຈະປະມານນີ້ເນາະ. ໂອເຄ.